Аицлабрахь инашьҭхо абренд хкқәа зызку аҵакы харҭәаан иаадырԥшуазароуп. Атуристтә бренд алоготип аицлабра ианахәҭакха ииашаҵәҟьаны аԥыжәара агартә иҟаӡароуп. Уи аԥҵараан асахьаркыратә бызшәа амазароуп, ҳкультуреи ҳҭоурых абеиареи ирыхәҭакзароуп. Атуризм аминистрра имҩаԥнагоит аицлабра ҳтәыла атуризм алоготип аус адуларазы. Уи азырхиара аҭахуижьҭеи акраҵуеит. Жәларбжьаратәи атуризм ахырхарҭаҿы ас еиԥш иҟоу алоготип аԥҵара иалнаршоит ҳтәылазы аимиџь ашьҭыхра. Аицлабра мҩаԥысуеит ԥшь-етапкны. Уи алҵшәақәа еилкаахоит иааиуа ашықәс ажьарныҳәа 26 рзы. Иахьазы еиҳаухьеит аусумҭақәак. Урҭ рахь иҟоуп аинтерес зҵоу. Иара убас ҳазыԥшуп алоготип егьырҭгьы. Аконкурс ԥшь-етапкны еихшоуп. Аԥҵара 15 инаркны ԥхынҷкәын 26-нӡа аусумҭақәа рыдыркылоит аелектронтә ԥошьҭахь abkhaziatravel@yandex.ru. Ԥхынҷкәын 26-27 рзы аҟазауаа рхеилак алахәылацәа иалыркаауеит аусумҭақәа 10. Анаҩс ԥхынҷкәын 28 инаркны 2021 шықәса ажьҭаара амзанӡа аҟазауаа рхеилак иалнакааз 10 усумҭак рҟынтә ауаажәларра рыбжьыҭарала иалырхуеит хусумҭак. Абжьыҭара мҩаԥыслоит атуризм аминистрра асаит аҟны. Аҵыхәтәаны жьҭаара амза 20 инаркны 22-нӡа акомиссиа иалыркаауеит ауаажәларра иалырхыз хусумҭак рҟынтә усумҭак. Аконкурс аҿы иаиааиз иоуеит алшара Аԥсны атуристтә бренд алоготип аԥҵаразы. Иагьианашьахоит аԥаратә ҳамҭа 50 000 мааҭ. Абренд мамзаргьы абрендинг ари хәаахәҭратә дыргуп, иаҳҳәар ҟалоит иҭрыжьуа аалыҵ иагәыцәуп ҳәа. Избан акәзар, ахәаахәҭҩы уи абренд алоуп аалыҵ иблаҿы ишааигәоу, уи алагьы ҳәатәуп ахатәы бренд алшарақәа шырацәоу. Иара абзоурала ахәаахәҭратә марка аларҵәара иоуеит, иҭрыжьуа аалыҵ акәзаргьы ауаа рацәа аднаԥхьалоит, уи адагьы аалыҵ ахәԥса ҳаракхоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.